Hola, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer cómo prender una fogata para estos tiempos de frío. Y de invitada tenemos a Valentina y ella nos va también a ayudar de cómo hacer. Bueno, los materiales son algo chiquito para hacer tu fogata, carbón, pero acá tenemos más. Sí. Y lo más importante de todos, bombones. Y un papelito con aceite, un encendedor y los bombones. Y palitos. Sí. Y un ingrediente, por supuesto. Bueno, vamos a primero el carbón. Parte de ese, ¿no? ¡Ay! Me dice si traigo más. Ya empezó a llover. Bueno, qué bueno que traigo el gorro en las sola. Ay, parte la tuna. Bueno, ya no. Así. Y luego vamos a agregar el rollo Con aceite. con aceite. Luego vamos a prenderlo. Te quemaste. Este se la voy a ir. Bueno, ya va a estar ahí el fuego. Como ven. Y ahora, lo divertido es poner el bombón. Con un palillo. El bombón yo digo que lo puedes Conseguir. en el bolo. ¡Ah! Me lo pegaste. ¡Ah! Se está derritiendo. Ay, ya está. Ya estoy ansiosa por comerlo. ¿Has estado en una fogata? Sí. ¿Tú? No. Yo sí. ¿Y te gusta quemado? ¿Mira? Miren. Así es. Se está esparciendo. No entiendo cómo. ¿Sabe rico? No, esto es en serio, sabe rico. No es cierto, no me Más que mientas. está un poco caliente. Se les va a derretir un poco el vaso. Es que nosotros lo tenemos ahí. A ver, lo voy a mover. Usen algo resistente. Wow, está muy... ¡Ah! Cómetelo, no lo he mordido. ¿Por qué no lo quieres? No. Bien rico. Sí, te lo doy. Ya se... ¡Y ya está saliendo el solecito! Mire. Ya está saliendo el solecito. Perdón porque mi patio esté todo desordenado. Pero- No es tu cuarto. ¿Mm? No es tu cuarto. ¿Cuarto? Ajá. Bueno, es que aquí es un techito donde hacemos la carne asada, pero no hemos limpiado todavía. Ya no está caliente. ¿Y se la volvemos a hacer? Bueno, se te va a derretir un poquitín, pero eso no importa porque lo vamos a volver a hacer. Miren, ahí sí. Espera, tengo que hacer algo. Tengo mi bombón. Esto es muy fácil de hacer. Solo lo que tienes que conseguir y matar a tus papás y rogarle a tus papás que te compren carbón. Bueno, es que como están haciendo una carne asada, entonces se nos ocurrió hacer una fogata. Sí. A ver, ¿por qué? Ay, ya me imagino cómo fuera esta fogata si fuera en la vida real. Sé que estoy en la vida real, pero si, a ver, si fuera más grande, a ver, yo quiero prenderlo ahora.
prendió. Ya se apagó. A ver, yo. A ver, yo. Se apaga. A ver, acércamelo un poquito más. ¿Te ayudo? Es que me da miedo de quemarme. Espera. Cuando haga esto. Tú puedes. Listo. Ahí está. Aquí está. Esto de quemar bombones es divertido. Y más si es temporada de frío. Me quemé. Es que a veces aquí está caliente. Este se calienta. Entonces yo me di cuenta. Bueno, si fuera más grande esto sería así. Ana, ven. Que ya estamos cocinando la carne. ¡Ay, qué rico! No me voy a sorprender. Ya me dolió, voy por tomate. Y bueno, ya no se pudo prender la fogata y mi prima se como que se quemó y se va por tomate para ponerse porque luego se le abre. Y mire, es una pelotita que ya tiene y es muy desestresante porque mire, oyen, se oye esto y unos cerillitos. Está uno, está otro y aquí está la bolsa. Y miren, déjenme decir. Bueno, aquí. Pero no sé si se vio, pero creo que no, porque... Ya regresé. Supongo que así funciona. ¿Qué hiciste? Les enseñé cómo funciona el cerillito. Aunque muchos ya lo saben. Bueno, esto ha sido todo por el video de hoy. Bueno, ¿Qué pasa si? Cuídame. esperen. Les presentamos a la domadora que va a hacer un truco aquí en Sirio. Gracias, muchas gracias. Lo siguiente es prender un cigarrillo. Bueno, es un cerillo. Con esto. No es un cerillo. Bueno, un cerillito. Necesitamos una clienta. O bueno, ahí lo detenemos. Tenemos que prender este fuego.